ХӀокху арахь лаьтташ йолу пачхьалкхаш муха ю, хӀокху арахь лаьтташ хьал муха ду, и пачхьалкхаш шайна юкъе хӀун гӀуллакх лелош бу, даже и Совет Союз чуьра арайолу пачхьалкхаш, Азербайджан, Грузия, Казахстан, Армения, вайна гуш ду-кх дерриг а, вайна дагахь доцу хӀуманаш. Дерригаш а и дагахь мел доцу хӀума вайна ца хууш долу хӀуманаш хьан гучудаьлла цу тӀехь, хӀинца цунца цхьаьна а кхетта, оцу гӀурт юкъе а дахана цара долуш хӀума хьажа-хьожа, Ӏамош хьадогӀуш ду вай. Амма вай пачхьалкх кхуллучу хенахь, вай пачхьалкх муха яра, хӀун дара аьлла, цу тӀехь долу хӀума аша хаттарш дича, бух цунна бала бе аьлча, цунах дара дийца реза ву со а, кхиберш а. ТӀаккха иштта оцу хӀуманна тӀехь, оцу бух тӀехь ва совца ца совцехь, хьагачча агӀор дуьнен тӀе лаьтташ долу хьал муха ду аьлча, и вай пачхьалкх, вай кхоьллина йолу пачхьалкх, иштта чӀогӀа дӀатеттина, йистера яьккхина, я столга алайоьллина, кхидер дина, и дан гӀерташ хӀунда бу хьан шайца дуьйцуш хенахь, дерриг къамел деш хенахь, вот начиная с Грузии, вот они начали, вот, вай пачхьалкх, оццул тӀом бина, пхи эзар вайн чу баьхча, гӀазкхи ара а бохуш, вай тӀом бина, дерриг дуьнен тӀе низамца вай пачхьалкх кхоьллина хилча. Цунах вайца долу гӀуллакх, вай хӀума дӀа хӀунда теттина хьан окхара аьлла, цунна ойла еш ду вай. Ткъа цунах ойла еш кӀезиг нах бу аьлла го суна, суна-м ган хир бу уьш кӀезиг, ну, шаьш иштта дацахь, цунах сагаттам болуш вара, шуна окхуза схьа юкъе даьккхина, окху телеграм-канал чу, оцу телефон чу, кху чохь аша къамел дича, вай дагадовлуш, хӀун дан деза аьлла, барт хир бара вай цхьана хӀуманна тӀехь. ХӀун дан деза аьлла, вай халкъо, вай паччахьо, хьалха хилла вай йолу конституци цу тӀехь долуш ду, хӀинца вай мохк гӀазкхаша дӀа а лаьтташ хилча, хӀинца окхарахь лелош дара массо а, цунах ойла еш хилча, дага ца девлча ца долу вай ала гӀерта со. ТӀаккха хӀинца тахана лаьтташ долу хьал вайна гуш ду, Америко латтош дерг гуш ду, Гуржис латтош дерг гуш ду, Азербайджан, кхечара, оцу пачхьалкхаш юй. Цаьрца хӀун барт лелабо, муха цхьаьнакхета уьш гӀерта, тӀаккха оцу Россияса, оцу Гуржена и царна тӀе а лаьцна, цул тӀаьхьа хӀинца вайна тӀелеттачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа бахьана Украина, Гуржена тӀе а лаьцна, хӀинца юха а тӀом а болийна, лаьтташ хьал ду-кх вай. Оцу юккъе волу хӀинца Трампас оцу Иранна, царна юккъе а вахана, царна бомбаш иштта чу а етташ, латташ долу хьолаха. Вай цунах дар хӀун ду, вайна цунах хӀун пайда хир бу, вайна цунах хӀун зулам хир ду, вай хӀун дан деза аьлла, цуьнан ойла еш хӀума ду. Вай дагахь дар массеран, ах, вай цу тӀехь болх беш ду, вайна хеташ дерг дӀаолуш ду, вай деш долу къамел массо а муха ду аьлча, дуьнен тӀе мел лаьтташ долу хьоле хьаьжжина, цуьнга хьаьжжина, цу юкъехь вай меттиг мича ю хьожуш, вай болх а, вай эшаш дар а, цунах юха а ца долуш, цхьаьна кӀал ца таьӀаш, хьал ца таьӀаш, Ӏа а ца таьӀаш, кху дуьнен тӀе долу низамца вай гӀуллакх дӀадахьийта. И бала бу вайца болуш бара. Вайга бара бала. И бала бу цу тӀехь ойла еза. ТӀаккха вайна ма-гарра, оха арахь, чу, кхечанхьа, массанхьа, вай массанхьа болуш болу нах, цаьрга иштта дӀаала а лаьа суна. Ма Ӏе иштта, дийшина ма Ӏе иштта, самадовла, сама ца довлахь, со дийшина ду аьлла, алар нийса хир дац, но вай оха гӀуллакхана са ца гатдойхь, вайна хьалха а бевлла, вай гӀуллакхана цхьа а саг ара а ваьлла, кхечу оха саг вер вац шуна. Вай ваьш дийца дезаш ду шуна, вай лелош ду хӀун ду. ХӀун ду, муха ду аьлла, хан гайта дезаш ду шуна. Оха дуьнен тӀе йолу йоккхий пачхьалкхаш, кхечу Европе, кхечу йолу пачхьалкхаш, Совет Союзе ара йолу пачхьалкхаш, цаьрга вайна признание яйта дезаш ду шуна вай. Вайна и признание енна, вай пачхьалкх хилла а ю, и пачхьалкх бух тӀехь лаьтташ ю, иза дӀалаьцна ю аьлла, Украина санна, и вайн положение дӀа ца отахь, къино тӀехь вай цхьа а агӀор ког дӀабаккха меттиг яц шуна. Со массаьрга а ала гӀерташ вара, хӀун ду аьлча, иза бух болу дела. ТӀаккха вайн бух а, вай ваьш хьа оттина бух бу, тӀаккха вайна дуьйцуш дар хӀун ду? Вай хӀун яхьа